Sadag. Napalabas, kinasarita ni Doña Caridad ni Don Amado. Ket imbaga na anasken amaputad ti access ni Albert kadagiti ATM ken credit cards na. Tapno saan amay kan nilay ka iti gundaway amang hut-hut iti baro. Nadagdagan lang ti pungtot ti Donya. Idi imbaga ti Don adi nakayat apagibyangan ti may papan iti personal abiyag ti anak na. Iti sabali abangir, nakita ni Misty ti ipapanaw ni Albert iti balayda nga adda imet na abag. Impamuspusan nga rod ti babae ti nagaramid iti wagas tapno maamuan na no sa dino ti papanan ni Albert. Iso asinarak na ni Doña Caridad. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Agan-an nadakla ang tita Caridad. Ti amo ngamin ni papaket naka-out of town na. Anya, apay iha, adda ka di parikot? Anya ti mapaspasamak kada kayo kan ni papam. Atid dog asalay-sayan, tita. Kinid daw ko ti panagsinarak tayo. Tada kayo laangan ti amok ang makaitad kanyak iti impormasyon. May papankin ni Albert. Kumusta ni Albert, tita? Awan ita ni Albert. Nagbiyahe? Tasikaswan na kano ti parikot iti may sa branch ti negosyo mi. Ngampanag ko nakatsan aday tatinasken ang maamwam Misty. Ha? Anya kuma, tita? Ibagayo kuma. Anya tinasken ang maamwak. Amo ka di mo maaklon dahito ya. Ngam ti kayat ko. Agtalinaad ka kumaakalmado. Tapno mapanunot mo no anya tinasken nga aramidam. Tita Caridad? Misty, panagkunak ket addan relasyon da Albert. Ken ti babaunan. Anya? Kasano ang napasamak dayta, tita? Imposible. Ad na akinayat ni Albert dayjay alay ka ngam iti siyak. Kasla sa anak ang mamati. Jakmet kayat ti mamati. Ngam nakitak anagin narakop. Kan nagin nagagda. Sakbay apim manaw ni Albert. Anya? Saan ang mabalin dayto eh? Talaga asaan ang mabalin. Iso nga imbagakan ka, tapno maipamuspusam ti amin. No talaga nga ay ayatem ni Albert. Aramidem ti amin na pamuspusan, tapno si kamot laeng ti asawaan na. Agtignay ka kuma, Misty. Jaka mo no asino ti mawag kini Caridad, iha. Ha? Senyor Amado? Oh, apay iha, kasla naklaat ka. Kasla mas daw ka. Kuang amin. Apaya kasta ti awag yu kanyak? Laika iha, saan ang nagilimod kanyak ni Albert? Ha? Anya ti kaya tiyo asawan? Amok ti amin? Amok nga gayan ayat kayon iti kakaisuna nga anak ko. Ha? Dayta ti agbayso, iha. Iso adi kan mas daaw no kastaman ti awag ko ken ka. Di ka matanagan. Agan nadakmat, tapno sana mamuan ni Caridad ti pudno. Kat agtalinad alimad pailaeng ti amin, may papan kada kayo kini Albert. Diyak maaklon daytoy, tita Caridad.
Saan, Apulos? Imbagak mo tan. Aramidam no anya ti ammo marumbang. Jak pulos kontraan ti oray anya a planom. Misty. Ayop dayjay ababaw-nan. Inagaw na kanyak ni Albert. Sigurado aginargari na ni Albert. Sigurado dayta? Umanugot ka kadi akas kanilay kalaang amay sa amorsang babaunan? Ti makaatiw ka, Misty. Saan, tita? Jak umanugot. Good. Kas itinakon-akon. Makamuka no anya ti kayat mong aramidon. Ikarik akanayon, anakasuporta akan ka. Imawag ka din kan ni Misty. Dan, Wen, sir. Addan ijay na panan na alugar. Itay bigat pa ilaan nga. Ne. Apay ka di, sir. Di na kayo pala ka di inawagan? inawagan nakmat kit din. Isu na lang takaslakay at ko asurutan itinapanan na lugar. Anya? Ne. Apay pa ilaan, sir. Kaya't kung arod nga alalayan ni Misty, ang mga numarigatan kit dimat iti asikasun na ijay. Sir Fausto, agtalag kayo kun ni Ma'am Misty. Nasirib di anak yo. Nalaing. Amok kakabailan na ti anyaman arimso aparikot ijay. Iso adi kay madanagan. Basta, plan-plan wag ti sumarunukan kwa na itinapanan na. Ti ayop nga, Albert. Nairusok na ti makirelasyon iti babaunan da. Nagbaboyan dayjay alalaki. Saan ang mabalin daytoy? Awagak man ni Albert. Nunaskan ang pagsasawak. Aramidak. Ti importante. Maiparupak kan kwa na asaan arumbang tinaramid na. Ayop ka, Albert. Di ka agpampanunot. Sungbatam ti cellphone mo, ayop ka. Sungbatam! Di na sinungbatan. Saan ang mabalin? Nidan ti umawawag. Anya nga tamit ti parikot na. Sungbatak man langan. Nasken nga awagam ni Papam. Ibagam ken kwa na, akabailamon ti parikot nga inasikasom kampay idi. Iti may sa abrans ti negosyo yo. Apay, Dan. Imay dito'y opisina ni Papam. Kaya't nakakano asurotan iti ayan mo. Dahita ti agpaiso, Misty. Iso nga awagam. Kit ibagam ken kwa na, anairing pasmon kampay idi. Tirimso aparikot. Ibagam nga agawid kan inton bigat. Talagang ano bigatin ti panagawid ko. Ngam malumton nga ang subliak ije balay. Amok dayta. Ngam basta. Awagam ni Papam, tapno di nakasurutin. Kasaritam ko man, tapno saan ka amabisto. Kaslasip-siputan nak, amado. Karidad, anya ka di manenday tanga ipagbagam. Agpay sumat. Manipod simmang petak. Madlaw asip-siputan nakon. Kaslakit din palpaliiwam. No adda ti madi nga aramid. Panunot mula ang dayta, karidad. Anya kumaga pong aramidag ti kasta. Jak ammo kan ka. Ngem oray anya ti aramidam. Talaga akasta ngamin ti madlaw ko kan ka. Palpaliiwan nak. Awan ti kasta nga intensyon ko kunak manen. Awan serbina ti makisarita kad ka. Aniyan ni karidad. Talaga nga awanin ti makatubngar pa iti kasjay nga ugali na.
Impakat nan atalaga ti pudpudno akababalin na. Ni Misty ti umawawag. Hello, iha. Hello, Papa. Kablaawan nakmata. Apay, iha. Ngamin, nasulbar ko ti parikot dito eh. Kasta ka di. Congratulations, iha. Thank you, Papa. Anong kidaw adito yak pinaang ha? Ang mga nointon malong nabigatan ang makasangpuetak dita. Manya pa lang ti aramidam dita. Kaya't kumat akabanding dagiti empleyado tayo dito eh, Papa. Amomon, kaya't kumat amaamuan no ada dagiti arungain na. Wano anya man akapanunutan da ang makatulong itinakarkaro pa nga iduduras ti negosyo tayo. Sabagay matkit di Amom nga min, Papa. Adda dagiti empleyado nga adamot dagiti agkakapintas akapanunutan na. Saan ka di? Sabagay, agpaiso day ta, Misty. O sige, iha. Sika nga ro ti makam mo. Basta garnad ka kuma iti kaadam dita. Kauawag launay ni Albert. Ang mga no medyo mabayagan ka no ijay. Ta medyo komplikado ti sitwasyon iti branch ti negosyo anapanan na. Sapay lang kuma, tamaayos na niti kabitan na panawan dayjay. Kat nimot lay ka. Nas daw, iti panangawag ko kan kwa na iti iha. Di na namnamaan nga mukon ti may papan iti relasyon da kini Albert. Ti amo na siguro, ket agungetak. Ngamnal paskon anay kari kini Albert. Asan ko abyangan ti may papan iti personal abiyag na. Isu asan ko atubngaran ti relasyon da kini Albert. Nasayatan na pamatim ni Senyor Fausto. Ngam kasanon no umawag iti lugar nga imbagam nga ayan mo. Panagkunakit saan nga aramidan ni Papa data? Ha? Amamukon ni Papa? No napamatikon, agtalakan day chay. Nasayat nga rod. Natalgad kalapta, nga orekas kasano. Jakmat kayat nga dati madi ang mapasamak, dan? Kang runaan iti amin. Jak kayat ang mapukaw ti panagtalak ni Papa kanyak. Rumbang lang. Tano mapasamak na ita. Awan ton ti serbi dagiti narugyam. Tantandaanak akanayon dayta. Isong agan an nadakmat akanayon. Ni Tita Caridad manan tumawawag. Mabit lang ang taamwak noan niya ti masapul na. Mas daw ni Nana si Mang. Kasano ka trimwar ngamin ni Senyora? Amangan ka no addamanan sa bali a plan-planwan na. Kabisado na ngamin ang ti ugali ni Senyora. No addama di a plano na. Kanayon arumwar. Panagkunak. Saan arumbang akanayon a pagatapan mi ni Senyora Caridad? Amang ano day tamot ti may sa makagapo. Iso akanayon nga agpupudot. Kaasimat, no saan mi apulo sa pagtalkan. Sa bagay, lamin ano nga minan anapadasan mi ti mading aramid na. Katay tati nakabutbutang. Amang ano makla at kaming tulatan, iti anyaman nga aramidan na. Sapay la ko mga rod. Tabidot laang dagiti atap mi kanina na si Man. Adda ka di saan mo anay baga kanya, Tita Caridad? Isu akinid daw mo ti panagsinnarak ta? Nga oray no dandanin sumipngat?
Sa anak ang makaid na, Misty. Anya di kayat mo asawan, tita. Jak lakit di itulok. Ati kayat ni Albert ti matulok. Iso anak isinarakakan ka. Taka sa pulak ti tulong mo. Anya atulong tikiddawan ni Doña Caridad ken ni Misty. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagsarak da Misty ken Doña Caridad. Imbaga ti Donya nga addan relasyon da Albert ken Laika. Nakarkaron ang nagpungtot ni Misty, ket naglalauken tinarik na ti balasang. Iti sa bali abangir, nakumikumat ni Albert ang asikaso iti rimswa aparikot, iti may sa branch ti negosyo da. Ket inyawag na dayta iti amana. Sana kinid daw, asaan kuma abaybayan ni Don Amado ni Laika. Kabayatan na, nagsarak manan da Doña Caridad ken Misty. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Adda ka di saan mo ana ibaga kanya, tita Caridad? Iso akinid daw mo ti panagsinnarak ta, nga oray dandanin sumipngat. Sa anak ang makaid na, Misty. Anya ti kayat mo asawan, tita. Jak lakit di itulok at ikayat ni Albert ti matulok. Iso anak isinarakakan ka, taka sa pulak ti tulong mo. Anya atulong, tita. Ammo ka malukloksaw ka, gapo itinamuam. Husto ka di, Misty. Talaga, tita Caridad. Bueno, ag tinulong tangarod. Iset up ta ni Laika. Tapno mapukawan ang mamimpinsan iti dalanta. Kaya't ko day taasing-asing iyo, tita Caridad. Nakasagana ka kadi ang makitinulong kanyak, Misty. Apay kit tinasaan, tita. Nasaya at no kasta. Naskan nga kinuntak tangarod. Okay, tita. Kanuun gayam. Tikid daw ko kan ka ha, tita Caridad. Ti amo ni papa kat adaak ijay probinsya ita. Iso asapay la kumata di na maamon daytoy apa nagsinnarak ta. Awan ti rumba nga pagdanagam, iha. Matungpal, tikid daw mo. Maawatak ti kayat asawan ni Laika, si Mang. Senyor, Isu na lang tanarigat nga ramidan ti kasta. ha? Data ti makamu iti pudno nga ugali ni Caridad. Saan ka di? Pudno dayta, senyor. Nupay kasta. Saan siguro narumbeng nga ipasagapsap ta kinilay ka dayta? Makitkita namat siguro na niya ti mapaspasamak. Ti amkak. Iso ti kinasingpat ni Laika, senyor. Ha? Amok. Umasidaglat ta dayjay kan ni senyora. Baybayan ta lang no bilang. Amok kami nakayat na ayas si Dagterik na kini Caridad. Tay sukot nga rodina ni Albert. Isu na laang tanasken ang masiputan ta adagos. Nukas jay nga agin na si Dagda. Tama nga no anyakit diti aramiden ni Caridad. No kasta, ipakaammomon ka ni Sir Fausto. Akampay idi, kat addakan ditoy. Anak kasublikan. Wan, Ngamawan pay lang tinaaramidam. Nagpaliw ka lang. Santo na amuam lang ang nagbiyahe ni Albert.
Naamwak pa'y nga addan relasyon da Albert ken Laika. Ha? Diyak makapagtignay itinaway ano kastoy adyak makapagparang. Iso akasaya atanan nga ipakamok kin ni Papa nga adda akon. Okay. Sikati makaam mo, misti. Basta no kasapulam ti tulong ko. Ibagamlaan, no anya ti aramida. Manipo dita. Kayat ko anilay ka, timang serbi kanyak. Senyora, Oh, apay kasta ti reaksyon mo, simang? Di mo ka di kayat, timbaga? senyora, saan dak ka din akayat amang sirbi ka da kayo? Saan nga iti kasta? Ngam kayat ko anilay ka, timang serbi kanyak. Iti kasta maamamok anaimbag. Ha? Madmadlaw ko ngamin nga espesyal tilinanganda ken ni Albert nga anak ko. Ha? Kat di ka nagsaupay, simang. No kayat mo, anasaya at kakanyak. Tungpalan nyo ti kayat ko. Tasyak ti amo yo. Laglagi pa nyo dayta. At nakaditakas apanggap mo, Caridad. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam, amado. Apaya kayat mo apagserbyan na kanilay ka. Kayat mo aparigatan, kasta ka di. Awanan ti bibiyang mo itinuan nyaman ti kayat ko nga ramidan. Anya. Damom siguro kadyak madmadlaw. Amokmat ka at amado. Madmadlaw ko nga dati amom kadagiti mapaspasamak ditoy. Nang runa iti mapaspasamak kada Albert kan Laika. Caridad. Iso ang naturod ni Albert ang nakirelasyon kan ni Laika. Tasop suportaram. Oh, makitam? Naklaat ka? Madmadlaw ko nga oray sa anyo nga ibaga kanyak. Ta nakitak pa'y amis mo ang naginagak da Albert kan Laika. Sakbay api manaw ni Albert. Caridad. Katam mo ka saan nasinsinan nga agak dayjay. Sa anak amaag. Iso adinak nga rod mabalin na apakibiyangan. Iti anyaman na kayat ko nga aramidan. Nana si Mang, imbagakon kada kayo. Saan aron ba nga ipaidam tayo ka ni senyora ti kayat na? Kan may sa, kayat ko mo't makasiningad. Tingarod parikot. Kat amangan no anya ti aramidan na kan kabalasang ko. Saan, Nana? Di nakmat siguro pagaramidan iti madi, no awan ti biddut ko. Oh. Anya ti amuyo. Amang ano daytoyan ti tagiuray ko agundaway. Tapno maalak mo tirik na ni senyora. Jack kumakayat akong traan dayta nga imbagam balasang ko. Ang amok nga minan ni senyora. Nana, Amangan no aramidan na laang daytoy. Tapno maikan iti gondaway amang pasakitkan ka. Nangruna kat awan ita ni Albert. no para kanya, kapintasan dayto agundaway. Bayat nga awan ni Albert, maipakitak mat ka ni senyora, no asino ak atalaga. Oh, Iso nga ikandak iti gundaway ko, Nana si Mang. Kasmat laang iti palangtag tayo iti gundaway, kan ni senyora Caridad. Misty, iha. I miss you, Papa. Impagarup ko, no, malam ka pa sumangpat. Insapsapa kun Papa, takailiw ka. Una yan, anak ko. Malangaron. Umay ka. Siya akong timang bit-bit itibag mo. Thank you, Papa. Maimbag ta nalakala nga inasikas ti parekot iti dayjay a lugar, iha.
Imbagak matenken ka, Papa. Insurum kanyak ti amin. Apay ko maajak ipakat ngay. Ipampanakal ka nga anak ko. Agpaiso, Papa. Katuan mo't iha. Ipampanakal ka unay. Talaga atan tanangamat ti amin atignay mo anya, Laika. Senyora, Ngam sige laeng. Imposible. Adi ka agbidot. anya di kaya tiyo asawan, senyora? Kaya't kung agpudno ka kanyak, Laika. Senyora, Ada ka di relasyon nyo? Iti anak ko. senyora, Ammom ajak kayat ti ulbod. Iso nga ibagam kanyak ti pudno. pudno, senyora. Naturod ka at talaga, Laika. Bilibakan ka. Ngam di ka agsigsigurado. Kat sigurado manatanang ka kanayon. Taibagakon kan ka. Itik ka nito. Nga agbidot ka. Saan ka apakawanan? Imbaga na nga ipanpanakil-nak ka no. Ngamjak man amo. Tadyak marik na at talaga. Misting, Ngam di nak mabalin nga alilawon ni Papa. Marikrik nak dan. Misting, palagipan ka manan. Simple ka pumalaan. Di mo labsingan ni Papa. Di kagdanag. Ar-aramidak dayta. Nasaya at launay, Misting. Aklunak at talagaan na sakit tinakam ko. Ngam lap-lapdak tibakit. Kapintasan day tangar aramidam, Misting. Itikas ta, kat saan ka ang makaaramid itimadi. Dayta ti kanayon nga ipalagip mo kanyak. Saan ka di? Misting, Iso nga giamanak matada ka, dan? Oray kas kasano? Adda mangigigiya kanyak itirumbang nga aramida. No kasta, talaga ang mabayagan pa ilaang ni Senyorito Albert ijay napanan na, senyor. Wen, kawawag na launay. Apay, simang. Madantanagan ka kadi. Jack, ilibak kada kayo, senyor. Talaga ang madanaganak. Simang, Jack baybayan ni Laika. Nagpakaasi kanyak ni Albert sakbay apimanaw. Di ka madlaw aya, ajak paen rumrumwar dito'y balay. Jack ngamin kaya tamaikan iti gundaway ni Caridad. Senyor, Ket sapay la kumata saan nga agaramid iti dakas ni Caridad, kabayatan ti kaawan ni Albert. Jack ngamin kayat nga agsubang kami manen nga agasawa. tirigat na, senyor. Agpadata amakaam mo iti pudno nga ugali ni Senyora Caridad. Day talaeng. Ngam ikararagta ta sapay kumata saan ang mapasamak ti pagbutbut nganta. Amo ka na bambanog kay ti biyahe. Iha. Pudno, Papa. Ngam okay lang. Ti importante kat nagbaligi ak iti nasikasok iti napanag. Ano ti kayat mo kanan, iha? Ha? Siya ka mismo ti mapan kumatang iti kayat mo kanan. No, anya ti ko ng Papa. Di mapantalamanganin ijay ruwar. Ah? Nabayag matin asaan ta nagbanding. Saan aya? Sa bagay. Iso akasayaatan nga rod numangan talaangan ijay ruwar. Jack malapdan, tiriknak nga agpungtot.
Nakarkaron itay inaklon na amis mo ni Laika. Nga addan relasyon da iti anak ko. Ngam ikagumaak ti kalma. Diyak kaya't abasta rumkwas latan ti unget ko. Ta mga nudyak maaramid ti rumbang nga aramidak. May sapay day dyan nga amado. Nakadkadlaw, akakun sabos na ti anak mi. Agpadadalaang nga agama. Imalaunay kan kwa na ni Albert. Di na pilpilyan ti kayat na. Kasmot laang iti amana at timotop ide iti chip a babae. Ha! Ngamsaan a mabalin. Jak itulok nga aramidan mat ni Albert ti kinamaag nga inaramid idi ti amana. Iswanas ka na malapdak ti relasyon da kanilay ka. Nga oray anya pa'y ti mapaspasama. Senyora, adto yan timpaalayo kanyak ang mainom. Sige, idisomlat ta dita. Sige, senyora. Di ka pa'y pumanaw. Matungpal, senyora. Kaya't ka ang makasarsarita, Laika. Sige lang, senyora. Kaya't ka ang maamam mo. Isungag sarsarita tapay lang. Da kayo ti matungpal, senyora. Tagay inaklon mon kanyak nga adda relasyon nyo kan ni Albert. Rumbang nga rod ang maamam mo ka anaimbag. Kas inati anak ko. Akaayan ayat mo. Anya ti pagbanagan, ti panagsarita da Doña Caridad ken Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.